Aprobado por Chayanne. Revisión 2020, neumonía adquirida en el hospital y asociada a ventilador diagnóstico. Tratamiento y prevención. La neumonía adquirida en el hospital y la neumonía asociada a la ventilación mecánica causan una morbilidad y mortalidad significativas en los pacientes hospitalizados. Los autores describen el diagnóstico, tratamiento y prevención de estas enfermedades basándose en las directrices actuales y la evidencia reciente. Si deseas este artículo, únete a nuestro canal de Telegram que está en el primer comentario y en nuestro perfil o solicítalo enviándonos un mensaje por interno.